Gudde Mëtteg vu Bréissel. Gudde Mëtteg, Här Goerens. Gudde Mëtteg. Wéi Der gesitt, si mer nach ëmmer net zu Stroossbuerg. Wéinst der Covid 19 Pandemie si mer nach gezwongen, zu Bréissel ze bleiwen. Dat ass awer net schlëmm, mir kënnen och esou weiderschaffen. Am léifste giffe mer iwwert de Plan de relance schaffen, schwätze, pardon. Am leschte Video hu mer et schonn ugekënnegt, do war awer nach keng konkret Propos vun der Kommissioun dobäi erauskomm. Elo ass se do, scho viru zwou Wochen. Kinnt Dir eis vläicht eng Kéier e bëssen erklären, ëm wat et do genau geet, wou déi Sue sollen hierkommen a wivill et der genau solle sinn? Also et geet hei ëm eppes ganz Revolutionäres, de Plan de relance, dee soll der Kommissioun hirem Wonsch no 750 Milliarden Euro befaassen. Déi 750 Milliarden, déi géife verdeelt ginn ënner folgende Prämissen, 500 Milliarde géife verdeelt ginn ënner Form vu Subventiounen an 250 géife gewäert ginn Kreditter. Et ass geduecht fir Investissementer ze fërderen, déi an d'Zukunft reechen. Selbstverständlech soll dat bei Investissementer esou sinn, éischtens. An zweetens sollen se och d'Strooss hale mat deene grousse Lignes directrices, déi d'Kommissioun sech am Ufank ginn huet. Also et muss och kompatibel si mam Green Deal, et mussen innovativ, nei an nohalteg Projete sinn. Wou kommen déi Suen hier? Déi Sue ginn integral vun der Kommissioun geléint. An zwar muss d'Kommissioun op de Kapitalmaart goen, fir déi Suen ze kréien. Se hofft, datt se dat zu engem gënschtegen Zënsfouss kritt. An déi Sue sollen dann zréckbezuelt ginn zu engem spéideren Zäitpunkt. Nach ëmmer de Plang vun der Kommissioun, well dat do muss nach alles eng Kéier vum Ministerrot guttgeheescht ginn an d'Parlament gëtt jo och gefrot. Déi Sue sollen zréckbezuelt ginn no dem Auslafe vun dem nächste Programme financier pluriannuel, dat heescht réischt a siwe Joer. An do scheeden sech d'Geeschter och elo schonn am Parlament, ob een dat soll éischter maachen oder méi spéit. Ech sinn der Meinung, et soll een éischter ufänke mat zréckzebezuelen, 2024. Engersäits entlaascht dat déi nächst Generatioun. Den Investissement muss haaptsächlech fir déi nächst Generatioun gesi ginn. Mee d'Laaschten, déi domat zesummenhänken, déi si gewalteg an déi falen och op déi nächst Generatioun. Déi nächst Generatioun wäert also laang dorunner knaen. Firwat dann elo de Finanzement oder d'Réckbezuele virzéien? Mee ganz einfach, well déi, déi eis Sue léinen um Kapitalmaart, déi hätte jo och gär eng Garantie, datt se d'Suen zréckkréien. An déi hätten och gär, datt se gesinn, wéi kann dat Zréckbezuele fonctionnéieren. Do ginn zwou Méiglechkeeten, Entweder ginn déi Suen derno aus dem normale Budget geholl, oder mir kucken, datt mer als Europäesch Unioun eege Recettë kréien, wëssend, datt den normale Budget finanzéiert gëtt vun Zouwendungen, déi déi 27 Memberstaaten un d'Kommissioun maachen. Wann elo erkennbar géif, datt de groussen Deel vun där Schold, déi soll op 30 Joer zeréckbezuelt ginn, duerch eege Recetten, zum Beispill Eng Recette, déi hierkéim aus enger Tax, déi op de Service numérique géif erhuewe ginn. Dat géif schonn de Leit um Kapitalmaart, eise Créancieren, gutt virkommen an déi géifen da wahrscheinlech dorops hin eng Décisioun huelen, fir da massiv do eranzeklammen. Eng zweet Tax, déi kënnt hierkomme vum Plastik, eng Tax, déi op der Verschmotzung vu Produiten oder vun Offall kënnt erhuewe ginn. Bref, et sinn eng ganz Partie Virschléi do um Niveau vum Parlament. An dann ass nach eppes ganz Wichteges ze soen, Dat, wat mer elo beschwat hunn bis elo, dat ass nach alles reng hypothetesch. Mir wëssen nämlech net, ob et ugeholl gëtt. Mir gi mol dovun aus. Et sinn nach ëmmer 4 Länner, déi sech ënnerschiddlech staark dogéint striewen. An dee Widderstand, dee muss gebrach ginn. An dës Woch geet eng Sitzung un iwwer Videokonferenz vun de Staats a Regierungscheffen, déi sech dann eng éischte Kéier och domadder auserneesetzen. Ok, also Dir huet et ugeschwat, et si 4 Länner, déi net wëlle méi abezuelen, déi och scho virdrun vläicht mat am Dësch souze fir net méi wëllen anzebezuelen. Kinnt Der eis eng Kéier soen, wéi eng Länner dat wieren? Dat ass Éisträich, Holland, Dänemark a Schweden. A wouru läit dat da genau, datt grad déi 4 net wëlle lo do mat un engem Strang zéien? Déi soen, mir wëllen net fir d'Schold vun deenen aneren opkommen. Dat ass richteg an dat ass falsch. Se wëllen am Fong net eng Mutualisatioun vun der Schold akzeptéieren. Dat géing heeschen, datt jiddwereen am Fong géing mat den anere solidaresch garantéieren. Dat ass richteg a falsch, hunn ech gesot. Et ass richteg, well et ass am Fong en Exercice vu Solidaritéit. An et ass falsch, well et gëtt iwwert den normale Budget geregelt. Wa se also géinge mengen, dat hei wier eng Neierung, da misste se sech och de Virworf gefale loossen, Firwat si se da géint den europäesche Budget? Well den europäesche Budget ass jo och eng eenzeg Solidaritéitsaktioun. Déi eng bezuele méi an, wéi se erauskréien, déi aner bezuele manner an a se kréien méi eraus. Dat ass eben esou geduecht, datt déi, déi net esou gutt dru sinn, datt déi iergendwéi den Anschluss kënnen kréien, datt mer méi eng homogen, harmonesch Entwécklung an der Europäescher Unioun kommen. Dat ass och d'Viraussetzung, déi muss gemeet ginn, finanziell a budgetär, datt de Gruef tëschent Ost a West an Nord a Süd progressiv verschwënnt. Dat, wat déi 4 Frugel Four och nach monéieren, dat ass, datt si eng Partie Reforme gemeet hunn. Se hunn effektiv eng besser Situatioun wéi den Duerchschnëtt vun der Europäescher Unioun. D'Hollänner soen zum Beispill, Firwat gi mir mat 62 Joer an mat 67 Joer an d'Pensioun, während anerer, déi elo de Grapp ophale kommen, mat 67 Joer ginn? Also déi Diskussioun ass nach net ausgestan. Jiddwereen huet seng Argumenter, mee ech mengen awer, datt d'Argumenter vun den 23 bei wäitem besser sinn, well ech ka mer net virstellen, och nëmmen eng Sekund laang, wat géing geschéien, wa mer dee Plan de relance do net hätten a wa mer elo an där schwiereger Situatioun, wou d'Entreprisen sech erëm sech mussen opfänken, wa mer elo net géifen deenen hëllefen, datt se esou séier wéi méiglech erëm eng Kéier an schwaarz Zuele kommen. Dat, wat do géing passéieren, wier net auszedenken, éischtens fir déi, déi net gehollef kriten, sollt de Plang scheiteren, an zweetens fir déi, déi net wëllen hëllefen, déi géifen och drënner leiden, well wann den europäeschen Bannenmaart mat der Kafkraaft vun de Südlänner futti ass, dann hunn déi, déi sech nach als räich gesinn, och net vill ze bestellen. Dat do ware elo vill Informatiounen. Hoffe mer, dass mer am Conseil elo eng Eenegung stattfënnt deemnächst. Da soen ech villmools Merci vu Bréissel aus. Bis déi nächst Kéier. Merci.